Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Insha Allahu, hunkuna iri ka ga cabe araŋ se mate no boro fo ga hin ga ni WhatsApp use kaŋ manti nda ni bayray boŋ. Insha Allahu, mate kaŋ boro fo ga hin ga ni WhatsApp use kaŋ manti nda ni bayray boŋ, wala mate kaŋ ni ga hin ga boro fo use kaŋ manti nda a bayray boŋ. Wo-din nga no iri ma ka ga cabe araŋ se. Sanda mate kaŋ iri jin ga cabe araŋ se banda lock, mate kaŋ boro ga hin ga lock daŋ ni mobile ra. Mate kaŋ boro ga hin ga lock daŋ ni WhatsApp boŋ, kaŋ ga naŋ boro fo si hin ga furo a ra. To, sanda mate kaŋ bora ga hin ga ka ga furo a ra ga goy nd'a kaŋ manti nda ni bayray boŋ. Wo-din nga no iri ma ka ga cabe araŋ se. Sanda misaali, video izo kaŋ iri jin ga te araŋ se, wo-din se no araŋ ma lock daŋ araŋ wane WhatsApp ra, kaŋ ga naŋ boro fo si hin ga araŋ WhatsApp izey. Application fo no go no, nga no i ga hinfaani nda kaŋ ga du ga gaabi kaŋ ga hayo wo te, wala mo i ma goy nda Chrome browser. Wala binde browser kulu kaŋ duma no, bora ga hin ga hinfaani nda ga ni WhatsApp zay, ni go ga use ne haray, nga mo ga use ne haray, a ga di ni hay kulu kaŋ ni go ga te ni wane. A ga di hantum kulu kaŋ ni go no ga te ni wane mobile ra, kaŋ manti nda ni bayray boŋ, a ga di sanney kaŋ ni go no ga te, a ga di hantumey, a ga hin ga i hangan, a ga hin ga te ni se hay kulu kaŋ ni ga hin ga te mobile se, a ga hin ga ni bora daŋ care ga, ga te danga munaafitaray alhaali. Insha Allahu day, ni ma iri gana, ni ma du ga di mate no i ga hin ga wane wo te nd'a. Insha Allahu, iri go ga alfarma ceeci ni ga, da day ni mana kar iri se a banda mo, ni ma guna video ganda nango kaŋ i hantum a banda mo. Da Faransi ciine no ni mobile go, da Anglais mo no a go, ni ga di i hantum subscribe. Day ni ma kar iri se, ni ga di i ga kande suubanyaŋ hinza. Day ni ma beene wana sambu, nga no ga naŋ da ni na video ize taji dake, YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma no lokaci kulu. Ni ma si dinya mo, ni ma kambe ɲaŋo din sambu iri se kaŋ ga cabe kaŋ ga koy beene haray, nga wo-din no ga cabe kaŋ iri video te. Nga mo no ga video no gaabi kaŋ ga naŋ boro boobo ma ba a gumo YouTube ra, sanda mate kaŋ iri doona ciyaŋo araŋ se da. To, insha Allahu day, iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate no boro ga te ga wane wo te, sanda mate kaŋ iri na bayaano te araŋ se da. To, nango. To, i ga hima ga ne no kaŋ mo hay wo teeyaŋo, i ga ba no mobile hinka, amma mobile folloŋ no iri go ga hinfaani nda, wo-din se iri ga cabe araŋ se no application sambuyaŋo. Mate no i ga application sambu nda, wala binde mate no i ga hin ga goy nda Chrome browser, wala binde browser kulu kaŋ duma no, wala binde Opera Mini browser, browser kulu kaŋ duma no go ni se day ni ga hin ga goy nda ni wane mobile ra. Ni boro fo mobile sambu use, wala binde day misaali ni gonda laptop, ni gonda ni mobile, ni ga hin ga use computer ga, danga iri ma ne araŋ se day ordinateur, ni ga hin ga use kaŋ manti nda hayo fo. Ni ga hin ga ni mobile hayo connecter ga no a computer se, a ga hin ga goy nd'a, ni ga hin ga di a ne haray, a go ne haray mo computer ra, sanda mate kaŋ ni ga ba r'a, ni ga hin ga goy nd'a ne haray, ni ga hin ga goy nd'a ne haray, insha Allahu, i kulu ma goy follonka ra no. Ni ma iri gana day, ni ma du ga di mate no i ga hin ga wane wo te, amma mobile folloŋ no iri ga cabe araŋ se mate no ni ga hin ga te nd'a. Iri ma koy ga sintin video wa sohõ. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Jama, fana kay wane YouTube channel wane ra, Nizer Tech TV ra. Insha Allah, sanda mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate no boro ga hin ga te ga di boro fo WhatsApp haŋ kaŋ a go ga te a ra. Wala binde boro fo ga hin ga di ni WhatsApp ra, ifo no go ga te ni WhatsApp ra. Insha Allah, sanda mate kaŋ iri na alkawali sambu araŋ se iri kande araŋ se. Insha Allah, day application kaŋ iri ga ba iri ma nafa nda, nga no ga ti application wo. Insha Allah, misaali, sanda mate kaŋ ni koy ga furo Play Store, ni ma koy application sambuyaŋo do. Insha Allah, ni ma ka day Play Store ya-cine, sanda mate kaŋ ni ga di day, ni ma koy hantum nango do, day ni ma hantum. Insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di, iri go ga hantum wo day. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, misaali ya-cine ni na hantum wo day, ni ga di nga ne kaŋ nango beene day, iri ma beene wo din kar. Insha Allah, da ni na kar ya-cine, ni ga di a kande ni se mo, ba danga ya-cine, a ga cabe kaŋ ni ma application download ya-cine, amma iri wo iri na download ya-din ga, a si ceeci iri ma download koyne. Sohõ iri ga feeri hina no, iri ma furo a ra, iri ma di mate no a ra haray ga hima nda. Sanda mate kaŋ i na hantum iri se open, ga iri ma open, iri ma furo a ra. To, insha Allah, da a kande ya mo, ma cabe iri se sanda ya wo cine, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo din. Ni di a kande ni se suubanyaŋ, ngey ne ya talla yaŋ no a kande nango ganda. Wane mo talla no, Bluetooth fo kaŋ ni go ga di, Alibaba application kaŋ i ga ba i ma gorandi. Da iri ma ne iri si ba application gorandi yaŋo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Nga ne ay kande talla ya-cine, sanda mate kaŋ iri ma kar ga bisandi. Ni ga di, insha Allah, nango beene i kande danga day diji alhaali nango kaŋ ni kambo haray. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo cine, hayo go ga jeeri jeera boŋo. Insha Allahu day ni ma kar beene wane kambo boŋ beene wane din ga di ka alhaalo day ni ma boŋ kar a se sanda mate kaŋ ni di iri ka ya-cine. Inshallah day i kande ni se talla ya-cine, ni ga di Bluetooth fay ngey neeya. Talla no iri kande ni se, application no kaŋ i kande ni se ga talla kaŋ i ga ba iri ma day. Da si ba day iri ma di nango i ga hantum plus, day iri ma plus wo-din boŋ kar, amma manti ni mo a ga hin ga te kaŋ manti application wane duma no i talla nga, zama application no i ga ba gumo no. Day iri ma kar, iri ma fatta ya-cine, ne kaŋ iri si ba application download yaŋo. Inshallah da ni na goro nda ya-cine day ni ga di a kande ni se monduma danga ya wo cine sanda mate kaŋ ni go ga di WhatsApp monduma ya-cine. Misali WhatsApp wo ne, nga no ga ti WhatsApp kaŋ ni ga ba ma di jinayey sanda mate kaŋ ni ga ba ra da. WhatsApp wo ra, wo-ne ra no ni ba jinayey ma ye ka, day ni ma kand'a ni ma monduma cabe danga ya wo cine, inshallah. Day ni ma gaayi ya wo cine. Day ni ma fatta ni ma koy bora kaŋ WhatsApp wo ni ga ba ni ma di a WhatsApp jinay ni mo ba ra ya-cine sanda misali ya wo cine. Aha. To, inshallah, da ni guna day ni ga di nango ganda video a sanda mate kaŋ cine ni te da. Ganda video din. Ni ga di ganda video sanda mate kaŋ go ga cabe ni se a ga ba ni ma si koy sambu din, yaadin cine no ni ga koy ga sambu. Da ni sambu ni ga di kande ni se danga computer alhaali, day ni ma bora koddo kar, ni bora koddo bay. Ni si bora koddo bay mo, yaadin kala ni ma ne bora ma feeri ni se. Inshallah, da ni na feeri ni ga di nango, da ni guna ma boori, ni ga di kaŋ danga day a wo ka ga boro foto sambu, sanda mate kaŋ ni go ga di a wo. A na foto sambu, ni ga di jinay maamey no ka a ra, sanda mate kaŋ ni go ga di a cine danga computer alhaali. Inshallah, day iri ma fatta koy, iri ma cabe araŋ se mate no boro ga hin ga te ga sambu, sanda misali, iri ma furo WhatsApp ra, nga neeya, ni ga di wo kaŋ boŋ iri foto go. To, inshallah, da a kande iri ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day, a ga ba iri ma iri wane lokko kaŋ iri dake a boŋ feeri. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, iri ma lokko feeri. Inshallah, da ni ga di nango gudu-gudu ize hinza kaŋ i hantum no-din, nangu kaŋ boro furo koy ga ni WhatsApp haywa barmay. Da iri na gudu-gudu ize hinza din kar. Inshallah, da ni na gudu-gudu ize hinka din kar, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, a ni se link, iri wane linko, WhatsApp linko do iri ma furo ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day, ni ga di a kande ni se danga computer alhaali ya-cine. Ni ga di kande computer ibeero, ni ga di ni kande mobile ikayna, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine day iri ma nango kar. Ni na kar, inshallah, da a ga ni se iri ma koddo ka, fingerprint no iri wane mobile ra. Da iri ma kambe daŋ, ni ga di a ga kande a ga cabe iri se, a ne iri ma kar. Ok, iri na ok kar, a ga ni se kaŋ iri ma cabe, no kaŋ iri jin ga cabe araŋ se ya-cine, sanda mate kaŋ ni koy gaara do no, a ma sasabandi nda pepe, sanda mate kaŋ ni go ga di, sanda mate kaŋ i ga te day, da ni go zanda haywa candi, flash hay fo candi flash ra. Wo-din duma nga no i cabe ni se ni ma kar gorandi, ni ma te day pepe danga ya-cine. Ni ga di a kanda, a ga gine ni ma te sorro hinka. Da ni te sorro hinka, inshallah, ni ga di jinay kaŋ go ya haray kulu a ga i candi kande ga daŋ ne haray wana ra, a go ne haray, a go ne haray, a ga te ngey boro hinka maamey. Nangu kulu haray no ni ga di ay sanda mate kaŋ araŋ cabe ni se video izo din kaŋ ni jin ga guna a haywa ra. To, inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine video izo kaŋ go ganda wo. Sohõ talla no, za day ni furo a ra no i kande ni se talla yaŋo. Inshallah, ni di a ni se ma hay kulu naŋ se, wo-din se a feeri. Inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di nango. A na haywey maamey candi, a ga haywey maamey candi kande, ni ma guna ma boori day ga di, ni ga di ka a kande i maamey no-din, a ka ga i gorandi. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine a ma furo. To, inshallah, ya-cine wo day no nga no ni ga gaara ma foto sambu ya wo-din, da ni foto sambu, sorro hinka no ni ga foto sambu nda. Da ni foto sambu ya-cine ni ga di a ga cabe ni se monduma danga ya wo cine day, ni ga di a WhatsApp haywey kulu candi kande no-din. To, inshallah, madalla, madalla, iri saabu araŋ se gumo da ganaw kaŋ araŋ go ga te iri se iri wane Niger Tech TV wo ra, YouTube channel wane wo ra. Inshallah, iri ga alfarma ŋwaaray ni ga, da day ni mana kar iri se a banda mo, ni ma a banda mo kar iri se. Ni ma zinjiyaŋ haro sambu iri se, wo-din no ga naŋ da ni na video ize te dake YouTube kaŋ no a se kaŋ manti nda i ma no lokaci kulu. Da day ni wane mo ba français no a go, da anglais no a go, ni ga di ni hantum subscribe, ni ma kar, ni ma beene wana sambu, wo-din no ga naŋ da ni na video ize te dake YouTube kaŋ no a se, ni si dinya mo ni ma sambu iri se kambayzo kaŋ ga cabe gaaru koy beene. Wo-din no ga cabe kaŋ iri wane video a te, nga mo no ga no gaabi kaŋ ga naŋ a ma beeri gumo YouTube wo ra. Iri saabu araŋ se gumo, kala day iri ma care kubay video ize taji fo ra, nangu no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.